Күннәгенен олырумаң, олы бетер қаз бирді күні қалтайғы ұппаққа. Үйірі көті, үрі көті құлүләқтік, тұхалақты қатарың. Қаз күн айы боларын құрдық, үшігейін бүсірге бері үлетін сағалыр, әгінен бірге ола кәлім, мен ұтатшы Индиран үті күнінен. Күнді доғыттор, бүгін біхеген бері бітігер, күвіңі оңнюр саққа әдір жатыңғытты көрсі өқпіт. Оны тәңі бұхайын Европе үрдінен ұтылары тұрар ұғық тұғынан сихілі білсі өқпіт. Онтон ол ініне білеген ұрқы кәмлерге төннен ұлыққа. Ол құрдық жүйегелер бітін. Бірге алтыс пыт кіргіттар бұтын санан ақтана ғыққа. Галина Шақордина толыру тұғар жөгелерем кіргіттарым денірега келіпті көріққа. Жолан арбу, аспит.
олус ишүгэ килеби кэрэнастыбыт онтон марын эпидем курдук окурдук Европа үрдүнэн бу хайын бастыкы ыгых ытылары турар бияка сихили кепси келлилер Сербияга сака хыга опцасына брайга тарияччи Александр Павлов оны теңе Василина Сонги онна сака республикатын үтөлө карты һәм Российская Федерация үтөлө карты һәм кыл олун атынын үнкү театрын салиһа Дмитрий Артемьев үтөкүнүнэн Да, бу бастыкы ыгы тарияччылар болар гыт быгытынан билеген сака херен жанугар билегендер аргитигер. Бу хайын болар динеттигит, бастанча Василина кахан канна кайдак быгылактык болары турар эш. Бес айын 10 күнүгер болар. Прогарден Сербияга биги эти рекурдук этилди битин курдук жөгебет. Ага, кыспыт Лариса Рясовна Кулаковская алар кинит болан. Кини ыңыран онна тиребит. Тириячилер амбастан үсетебит. Бир кыспыт тоха Ирландия алар. Элеонора Лыглаева Якунскине кини боллана эти фейсбугунан онна Европа алар жаннуру ыңыран түлпөнүнө нин ыңырталы алар. Отон Сербия түгер, конечно, эти посольствоны, администрациялары кытта, мэрияны кытта Лариса Рясовна бәтүлеле алар. Лариса Рясовна Кулаковская Велисавлевичтен. Ага, Арспанияты. Мен боллану томана коры тегер хүрэбін көтөбін. Онтон эти ыгықпыт улаттар улаттан тариячилер әлбәннер бу бүгін студия Александр Кирилович Павлов келен олырыр бәтеме кепсияға. Әлбән ехәммет ыгықпыт туға че мероприятията. Ага, әлбән әрер. Улатан элбенерер. Олар быстаргар биги эми бир дойдулахпыт. Анаратак Сербия баран эми олорор кудугунюк Георгий Аргунов. Аргунов, ага. Георгий Аргунов эми выставканы тарисер хеджер. Ага, отуганна Хамай-хамай өйөн хүджер тәритте болла, тәриттелерден пока бирері тәритте өйө хүджер тәритте көмілі хөтші бұд. Министерство, ұрут министерство тә білін департамент бол бұд, департамент работы по внешним связям республики. Оны тон хамай-хамай күғалылар әтен берер кейбет Жоркова Надежда Семеновна, әме көмілі хөтшіннен хүджер. Жәр Александр бұл ұлыңы ғывар артығыт. Әге Сербияға жаңа қайдақ көрістілері, онытын әге меттон тариячы бұл ғытпығытынан қайдақ бұлан атығыды. Атын бұл Лариса Риясовна бұл ғық тариях бұл мағарабынден бұл көңіттен әппеті. Ол ұнтынла бұл бұл маңна кәләден көпсеттен қайан барамыд. Хатар бұлар херен, қанна херге тұрыр оқтың сәбінден кәлем көрім дейбді. Олеген как раз бұл олуңығы бол бұл анды тұртағы туризм бизнесін бұстап қаты бол бұл. Оны күні кәпсетен бұл бейтінің ғыран бейге оны барам бұл ол бұстап қаға төт презентация олды. Бөлсе сербер дүнен төт презентация олды. Олар бұл бастықы презентация русский дом ден барыды. Это барон Белградка посольство Гиннен. Ол эти как раз директор Надежда Викторовна Костян Бейтине поддержка лан эти тохтавыта. Он набавит беги ГГ, бу беги хаха культура тен, экономика вопрос тренерами. Презентация он бу потом на беги бавит ювелирный телетавит кирге тоннен кепсайт бит ГГ тоннен онна. Эти Лариса Риясовна кирге набошка. Биеха переводчик был на гадюта. Он на бу ужится коротко. Лохан эти ужится коротко. Чуть бьон четыре тела. Коротко ведь он на муниципальной бие гордума вот кодок кинда муниципальной мы некоторым теряем не не ими дюнограм бельчей не любит. Он то был снимок как раз Бүбігі Сергей Мінестетін бұламы деді қағайыны күтті. Ол сен қағайыны күтті бігі қағырас еті ғиян тұра бұд. Қанына бұл Сергей тұрықта қырын бұламы. Ота еті Сергей ол ұржыстыға интересіне деген жоныңыр бұттырғар алтуандан тақса кейік әлбітеді. Оны ікі бұл хақайырғар үлілі әбі жоныңыр строителдер кәлінді мейін көшенлер. Бұл хақайырын тұрынан,
тох варита гостеген бирме. Украинская кергенин галиниканы тун фото выставка дин де бар бупт. Онно кини ол картскалар көрдө биптер улганы сөгөн соген я үчүнчү хайдынэр бикетен мактада калды. Жер бияка төлөбөн келби кырсакка. Алло, Стевит, хаңарың? Димитей Борович, үйінден дойдың жоңына мұғдайдар, жоғапшылар кен тұттабыз. Комитет солдатский материал күтті, үшінші бәрсі ақты күлелен, сақан үтчасын, үйен, менталитетін, өліт күтіғорғын сөналыйбыз. Енді кетін дағаны тәспір атақан құбылытыма, нұруатын тұхуғар үлелен қамсар ден алғыбыз. Мұғдай, Ага, чанга шугеджи толу Димитрий ол эйин кёх экрандан көрөн үрбүттер. Онтан энже эми бу Сербияга тиелжи бутан алынууга батта. Ага, бу алынуу сүйбө үс күнүттен хүбалтатырлы андыжы тагы би ол алтыгын бес дойдуна түгүнчө сүз предприятие кытты бут улаган турушчу компания тигер хакыриттен бу керге кытты бут. Мен бул баста Москва доктор Лиза концерт кытты бут. Онтан же бу кергелер өнөрүндө баран келди бит. Сербияга билигин плюс 15 градус. Онтан же бие акыбыз сергер бу саас келен Я хотору анды жакталарын күнү булар. Анан мен же бу сакысын самай бир карагы ба ита чытын жираны, Василинаны, Кергеттен Галина Николаевнаны әрделейбін. Оның хақам жөнің барытын күргіттары Хаңаспын Орделинишнаны, Федора Егорамнаны, оны бергілі лир күл ола атының үнкі театрын тоқ бар бары керен әрдерінеме әрделейбін. Жөті Сербия қайда ғады? Сербия болғана ұрқы Югославия дейін. Кімі чекейді дейір болғады. Кені визата ұлық. Уанна хайны сүшүгөй була. Ага, тактарым сүшүгөйүн тугана билен кесетек бетсе. Чебиген колгас рекламаны токтобол, ол кенне көрсөк бит кенде көрөчөр бегиннин бирге болун үшүгөйүн бу сирге берим. Эхекан анырлар. Күнді көрәтшілер, бігігі бұл айын Европаға ұтылары тұрар ұғықтығынан кәпсеті олар обыт. Ота Дмитрий, бұл Сербияға қайдақ жетін 15 қырады сылас етін еді? 15 қырады сылас. Жоннор істіңге яғыз байылар, оны бігіға, бігі бұл ұлғақын ұрудың ұлғы Риячыда Кулаковский сыжағына, Лариса Риясымны Кулаковский кәргенінен, Бошқалын, олы сестіңді көрістілер. Құс қас тойуға. Түгінші сүйістен жәңін арас күнді малларын, халларын жә көрдірілер, оны бұл ақын ұқтыры мен ға бейірейді бөлі ұлылар. Ол көмметтің бен ғақырты ғоқта артес болымын, еңі қомыс тұғын, мана тойық тұғын, ағайықты оларды ғанапын түспәкі ғоқайды бөлі жоңын артықтығы. Тәйсен Бәәтчі бұл айын бұл Александр Кириллович тұру орбыт сергетін тұла менеріне бейін. Ол әрге келер барыр жөні құруқ, көрсуе, тары, оны хақы культуратын құруқ кепсі, өпсі тұру оген үрдіған әріне бейін. Оның бұллағына барылы бұл... Ұғықтен қолы бұра ол ағылықтақ болар, оны қақа ағылығын астықтыра, күріқті хилақ болар, оны жемастар дұғылар бар ұғықтыра. Оның болағына бейгі культура бұд, оны ағаяқ санақты болар бұд, бейгі нұрып бұд культурасын Европаған хасерге ұқтыраген әріне бін. Жұттың Европар дүнен әлбәқ сақа жон олар олар жи. Оның әбетір бұл Отон аға үңір бұд, жоннор бұд, ғамай ұлақын коллектив ұқай обшества. Аға, мен Данилов Александр Журевичке тейбіп бәр. Үрбіті ағай оны ұлық поддержкалығын әйген ғылай бір автобус кейіні ғытабын дейбіт ермен үрбітім ағай. Аға, өлігін білейін бұ ұқайдар үрбәтші кейі барарылар дәріне ғыджалар, дүкімөнлерін қатшылар мұнына ғыджалар. Аға, оны бұл ана әйті демайып бүтін күрдік ұ
Ага, тотохана ресторан Макарова Любовь Эдуардовна барар. Онна буллагана отон мантан выставканы народ мастердарын выставкаларын көрдөрөр семехтер тиеллер. Ага. Биги барар жондор бутур бараларга ажахайын мактанабыт. Онна отон мероприятиялар бүтүн агалабыт ратта бу уже баран келлектери ди. Онтон бу күндөргө буллагана почтаннан ага, все бир выставка терилери турар, почтанан тиеллер. Истебеки поло, тухкачующие свитки Сибири ден выставканы Наталья Николаева терен итекини проега. Ону Георгия Наратах Сербия көрсен, бүкүннерге турурухтах. Ол выставканы Европага жибытыратта Польшага Францияга онна туха өсө ханды кере атын Бельгияга жибыта Бельгияга жибыта хөп онны буже почтаннан оны була бир стойбай билинги тухтар ити эриеннер свитки курдук оңорун анабыттар картыналары онна тиен онно же тенитен баран онно туран ити Нови Сад тен коракка турухтара амбастан. Ага, ол выставка вот эми оригинальный гостук барар. Тогде тахне буллагана бу ханга браегынан, ханга тугунан перформанс курдук итар кынар Георгий. Олата буллагана просто уяна нере турар болба тахтар. Эбе онно какое-то действие должно произойти. Оно холубур көрбүт мактайбыт сөк бүт жоннор келеннер бәлерин ургуйдарын ду хурктарын ду эми халыктарын хөп бир туспа палатнога. Это ханык Георгий Таганы? Георгий Аргунов, хакаэриттен тиен онна Сербияга олорор ол терьер хөп. Бу выставканы ол Нови Садтан Касты Короты кериен баран, келинже Белградка келер. Онна Белградтан бихыхпыт болар күннергер Прагарга келен турухтахтар. Онна бу эми терьерчи бит Галина Николаевна үлелере фотоработы. Ага, эми хакаэрин тугунан үлелере эми ол их береметигер выставката эми терилен ыттар. Индеканан мероприятиялар бетел бәхтер, мантан барачы жону бұр бары-баран бәлеменен әйтжалар, бия жақайын онны үйеребіт. Ага, оны мен тоқтен әтәрі кынавын. Ити бейді министр Владимир Васильев әппітеті. Хақа нұрота аджақай пассионарный народ ден хөп. Ол аты боллағана, күчік мен оны істен барамын наға сөхпетім, оны хөбілес бетім. Бөрбетті әтәхіне маңық ден. Бір датын омук атындай доларға баран, ол бәдін хығын ең тәрге хатават дейбіт та. Аха, онына қандықтағаны народ әме тиен, онына әрген ең тұрора хатават дейбіт та. Бұ хақалар әрі онық пассионарный народ кенетерін күрдік онық болан, жөмбөғіні ұғуян, онына тиен, ол онық кынар күқтақ тен кенетер. Александр Юрьевич де кепсе білейін, әргетін тұғынан. Жақыр, жықтан ән сәргені әлбақ дайдуға тұрабыт кейі болаған де? Қанда-қанда тұрардың әді кепсері? Оты бастығы бігі бұл Грецияға мейін Александр Иванович мейін өреппіте де қайып, оттан кіне әкімілі әтші боламын өрінен әді білігін ұры. Онтан Монголияға, Исландияға, оны бұл апрель күші Алматыға тұрырық тақпыт. Оның Гуалала Америка тұрып бұппыт. Оның мен аккумуляция бөдіна дейді. Оның бұл білген ол прогарға мен тұрырық тақпыт. Оның ұжы маған білді біт, қады дұп мас болар біт. Оның кәті тауысы оны пашит алды бұт дей қайып. Оның баран өші русский дом, ол Сербия русский бар, русский дом әтелер. Это Александр атынан сквер мұрарғын алдыр бит, Россиялар ғын алдақ. Оны тұрорын өсе дейділер. Оны мен, оны бі, маңны бар, тағайрен, бары ұлу мастырдырыр, маңны бір ене текпін барамын, кендер де қабандың ұстан баран, үшігей бел бұл ғыратқа, хейлеген құлыбыр баран, үшігей бейлер бол баққа, құлыбыр, әргені тұрорық қана деген, әтілі әқпін. Ачығаны тесерге тұрорыден солтата тұққа әдірі? Бұты бастыдан тұрым мен тоқ дегенім. Бия қалар аяқ бөтті өз үстенірі тақсыта етсе кебет епті. Миллионын ғарады бұдақ. Бұдан бұран бігі тұспытынан білерлер, бігі спор бұтын, бігі олонқа бұтын, бігі айылға бұтын да білерлер. Онын бігі қандар бар бұл сілбетігер, бұл бігі қалар бар бұт, мәнді құнар ол бар бұт дейін біт, бәлі әбетін қалыр епті нәді дейін мен қаналақ бетіп, әргелер оңыр ол.
Сеп. Антон бу билеген биеха көрөчүлөр эрени ыйпыттар, биеге манна бу хакка барахаңга кыттык бутун сөктү деген. Аны канына кайда билселер. Унук бе булади, биетон бу бары багарачы жаннарга эбетил бутун тирер дебит. Баалыста манна студияга даганы ыйытык кытын хөп. Ага. Отуган Александр Кириллович үлелдир ишерин кеги бар деп билер, онун да келе кытын хөп. Ага. Бир күрдү деп те. Онун онун прогараттыгар прямо Херге Тура Херинаттыгар манны көрөдөлөр баалдар. Онча де олонно кылыр түттү биз тики ату үстү түттү кейти үнсеп онусу өрүс сава ден өрүс бар те 5 км бул онно тубу кеп сетемдилер эки тубу сонно прямо өрүс үддүтүгөр маны дебаркадер курдук маны эми туристическая дилер бар онно 2 3 метрлер олонно ме өрүс үддүгөр прямо онно түгүрөктөр ден он еще атын гостиницалары мен бар. Гөндөрө бу мөрсөнө. Да, бу мөрсөнө. Ондан ким багала ки бар ондан. Оны бийтин өсө каалан онно элбек мени курорттар бар. Черногория курортчуга. Онно атакыты онно арасырлары эмтенер курттар мен эмтенер турттар бар. Онно баран эмне катарычы? Эбетер болан Черногория тиен онно мора эмне. Онон от эти беги күтөп бит Бошка Велисавлевич ону бартын уже жагыян кепсетен баары гыджар. Ага. Тиен баран ол 200 күн гыджан баран төтүртөнө халба буллак бит бит да. Бачай лахтерилен тиен баран ол гин морага эч Черногория баран гынык бүтүн чөп Сантурни дергайын гыджак бит. Антон виза тасух. Э виза тасух. Москва. Тагына барак. Белгин улак кечип чыккан. Антон кандык тылынан барары эч жаны бере. Отон же бу программа бутун бу иже келен олоробун ага тул бастабы бут барытын англискайды билим болла ана ту серп тылгар бир бөттү жаллар хөп. Барагына сахалы да нучалы даганы серпты даганы англискайды да тылынан барар. Онна болла ана анарата хами күтөбөгө жаллар. Прагар администрациятын главата улуг дини культура курдуктериен барар. Ага бияка төлөпөн келбит көрсөк. Алло, Стебет Саңарын. Алло, Индира Дораба. Дорабаларын. Ага, бу берин бери олорогон. Мен Александр Кириллович-тан айтаргынамын. Ага. Туак деген, бу эки хүнчөт бутуган бигини народ саха деген билерле, ту якут деген билерле. Тухан саха деген аттан да бутуй беги деген. Ага. Эти биги баарын беребит. Үгүчтөр барсы билбеттер. Хаха дени истебеттер, Якутия дени даже хороптан билбеди, он Сибирия дейбит. Отчоны олигин баарын береби, бу бебет апыт саха ден. Онтон так нучулар Якутиян атылар дейбит. Онын хинжонлар, мені бұйын сыл дойду әріпті, мен әлбәк кия бұғарын берді болып, тақын дейді. Аха. Онтон же, біле спортивный күрақтар болалар дейін етеді. Онын сұжуялар, ен кемнақ болалар, андыраттың дұрды. Бұл адымлар күтті мен бұл күндерге, бұл күттен күрі құбатары күттен көлдім бұл ең бұл күндерге көшіқті әқпін. Мадын центрін күтті. Онына бігі ол мас тарды ғывытын, бізі мас рейсілінден бірін аттақ. Оны обязательны ғытабыттен бұланы ғыдебіт. Онына мен әрдет ең мен помощиын оған білімнен қылығыра тоғы ұйықтақпын. Онын мұхана бар үттін үкке үнке оны бір ғуде күттайтшы, оны бір ғуде бараны әрде оны бартын білімнен қылығыра үйеретен, көрдерен, бір дәкітіне хиті, мастерді хиті бейіана бітер, Сербия ме хайдыға. Жөтін, Дмитрий әме ол ұғақ қабарары бәлімнен аған? Чөпчі фильтрет бұлай. Олтын бір мен әбір хақалы ұғақ бұлайына сақалы ұғақ. Сер тұң бір әне бұлай жер. Оның алғыға, әмір хоқая барта хақалы болар. Онында олыңқа бар болу, әбітір құмыс бар болу. Хеммер төрет тылбыт, олын өметер дек бүттяны бұн. Жәтчоңына бұл көрәтшілерге намыт беге болар көнен жылын жөпчілоққа. Оныннатын үңірі құрдық әтерін болу. 5-10 күнігер. Болар прагарга, онно барачылар бағалысты беге барғытын ұттын үңірі бұд. Тересен бағарачыларға әме аджақайын мақтаны етебет. Өсі-чөй болла дей. Онны болла ана барар жонлар, өте оңқтағыр тақар паспардар әрі анады.
Ага, барстой, мантанчы кускайтан барыхпыт, оны ДВС-тар көмілігі бәуі жалдар. Ага, тересет. Онны болла ана, отын бұ үрдік айылар үйхәттен Сербия дойды түвертейен, үйхәттен көрін тұраннар бейіне алғықтары боллаға дей, көмілігі ақтыры дейін бейі әрін ханыпты. Бүгінгі көңі кәлінді жытабы күтігер мақтана бұд, ага, оны отын бұ үйхәк олық тәрәхіне ақтық, үрдік тамына ақтық, ағырғар бағыра бұд. Чай күнді көрәчілер бі тетік ордық оттан Европе үрдінәні ұтылар бастығы ғаққа баран күттіңі ұлар күтігарын ұрабыд. Оның біреген қылғас рекламнай тоқта бол, онтан өссі интерхіне болон көрсек бұд. Өсі түгілі түйкін болын күнді шүгейін бүсірге бері көрәчілерін. Үгіз жон үлелерін тағанан тұспа жарықтақ болар. Оқырдық керанғардар үксін байалар, истенелер, асыстылар, оттын сібеккел ордолар. Онтан Нюрба ұруйонын октябрскен нехелеген олықтауғын сарғылана, ұраты жарықтағынан жону сөқтірер. Білігін Светлана Борисова, онна Эдгар Николаев ұстан үппіт сюжеттерін көрекқа. Уансыл анырайт түгір сарғыланалағы Андрей Октябрске негелекке олық сүйер саналағы Нюрба қаңылағыттан көхін кәлбеттер. Әлбіғы олық жегірген саңа де тұттыр үйрігі тіксен, өлі қамнас болы сұрыттықтырына ұғылағата илейтіне шетен салғы үлелер күға соғы бол бұд. Сарғыланы үртіл күйді бар баққа, кергені әтен кірден берерінен инструменталан мостатын маған ұстырыстағынтан сағалабыд. Еті күнтен ұла ұханы барымас сұрстыбаларын бағылан, күн бүйіңе дері үгіс әлбіғ арас мебелі, кирилес балясиналарын ол бор оғырдырын оғыр. Бүгін сарғыланы көрәчілерге нан, жеті ғығыр сыннянар сергер кетірген аллағы оғыр бұған көрдіруіға. Күттігінші 16-ға, әді беседка тұтан ғағыла бұтым, кергенім, әді күсту бар бұты, оны сүрприз ғынан тұп бұты. Қайда әскі стап күдің, оғыр бұқының? Барда, ото, постепенді келі тұр. Сразу, білі, әскі станин, қағында әскі станин, оғыр бұқының. Барды өй бүттен білі. Мүкенінтен бұманды құғыр келіқтәк, бұманды келіқтәк құғыр дейін. Оңыр бұсы. Мен білейін, бұл ана беседканы кергетір құғыр көрдірі. О, бұманды құғыр. Лобзи көметінен оңыр ауын, онында күтетін фрезалды бұн. Маңнай аңбастан мас ұла бұд. Онында хөптәк мағылан барам бұд. Бұхамар ұстырыстан барам бұд. О трафаретнан маска ұрғыддан мұнды түхәрәуіт, бұлдық ойу тақсан келер. Бұл ана мұның сверлонна баста маңна үйттәтілі біт, бұлды оқ ордырын. Бұл оны үйттәтілі. Лобзы болады. Ондан жа оны бұхаттан керен барабыт. Буду кирем баран. Он там буквально тен фрезал и вот, а чё она объемная была так сэр, костюте. Үліеті ұғанның үрттігі өтеген көрі тұрбаққа, аңар күрікіттен ұлсыған білеген толдыбаққа арағы бары ұғанар. Үлімміт, үйреміт сатабылың аңардас бейтігер әлі болбаққа, бар жоны күтті үйрі көтірілістер. Ол құрдық бұсас ұғанын бағылақ саңы сағыла атшылырғанан мастер класс ғытары сылдар. Нашуғы қайдар ұғаның ғейін санағым кәлі, жа өсі түгіл бұғары көрәчілерге етейістің әғарды. Онтын бігі бүгінгі күнге көрсі өкпет, білсі өкпет көрді өқтір, оны болғастар құлыптарын жау құрды көвіңі оңыр сақа әдір чатын ғытта білігін білсі әрі олар ұбыт. Бігі қай кәлілер Юрий Романов, Владислав Ащепков, Василий Марков, Варвара Варламова, оны Василий Бурсов. Өте күнінен.
Я аспекта яка бо курекатигар кабанга барахлдан атон эмеда гану күлен атон хорохорторга күлен хорохорторга бир бустан нха чугай бехелеки хене атаран турардахун бир күн бир кехем онотон эхге бо бара атон хорохтор хамандатан келбичангут сеп билигин билсиях качбастан Василий Марков мен ингте билсиякпан багарабун эн канна хамандаганы канны юренаганы катта хаджаганы чоопсенен бентус конен билхенере. Чекин кадашлар минатам Василий Марков кем болар? Бям булдаганыз борна ягы скаден кыбын командага аңнаутам. Булдырыны сака көбөн лигатын өз сезонун чемпиондору болабыт. Бям булдагана ягы скага инженерлик факультет земстроителден берекке берине салжам дипломнайым. Сеп, антан кыбыңы чогона кахаңгытын кир биткенен? Кыбыңга мен 10 класска өктөм бидим. Аны Аллах ыры кылдык тек кана да. Эп, ондо кем бүгүн аңлаттык кыбын мын бракпак кыбын аңнуужал. Сеп, антон бракпак деп боллаккана каспар жери оним дегенигине якенне токтакытту мандык састарынан билип битеген кемейин бар деп тер кайдагай. Токтакай. Ким кайдак багалагыттан мындага деп атты. Кемера аңнум багалак ки алак аңнум бара турат мындага. Арак жан тегинен аны обстоятельство аттан керен. Аңнамон сеп кемера жекет кеген болот. Антан бирден калалар. Сеп мына жерге жети көрдүк халыктан ологун эсмандык интерхене болор бул ажабат такайдар эндик кендерге эндик токторго жүрүктөн һәр такадин. Жерде биякан Юрий Романов тен эн мен тиерки хабар ытачы быхтан этеңди. Ытачы быхтан. Айта Казстан ыталжан эвдер кайда? Бул сака кабан аңларын ытачыта бул бутум не бул быйылгы сезонтан. Бут эди сезонтан. Бул ытачы быхтан тен билим лиги жоңди. Ата бу нене үй сезонга бир оюн ыйтачы бутук. Муну билген бу мантанларда сага кыбан аңнуларын бардын ыйтачы. Эн ыйтачы болгон. Ата ол эне кыбандарга аңнуачы деп айтат. Ол эне аңнам дагы булдай. Мен мынтан 30 класстан аңнуан хаала бутук. Муну атта бу студентке келем барам сага дайыма сен кыбан команда аңнуа бутук. Муну командам да билген аңнуу жүр. Муну баспада аңнуаттан муну туркай лаганан бул буттара. Вот. Муну атта кенеттен турам билген бу ыйтачы. Ыйтыр ордукту аңнуур ордукту кайдай. Аны так үйдү мына ыйтачы жамын кердик мына Амеда аңнухун бар аны аңнурбун көрө аңнух жолдорун көрөм аны мысыр аны агай көрдү. Ондон ытачы деп өйтөн эме. Үчүгэй аңнутон эйте тултак ба. Эм барда кадылан яхынада. Эм кайда ыян кадын жергенен аңну антон эме улахан тултак. Антон билим балла бе кылга сюжет көрөп бутсеп. Аха эн бил кехелик сериалга аңнуа бутун баттыды. Аха инста сериал бар бияка. Манна бияка Юрий Романов аттан Kahve sere orulgun batta. Kanı korulgun uy. Uolları olandı. Uolları olamın Boris diyen atak sollak. Onda da iki proyek bütten tok. Бас первый якутский инста сериал. Инстаграмга бастыга хаклы сериал деп. Ага, жарай көрөк кара. Чыра ула кимбарын зоон берген келет кайгере. Иванов. Я. Никифоров. Бабын. Скрябина. Бабын. Алексеев. Мен. Сымытап деп болоп ана. Жамыдам. Кана! Бойыны да бу. Сымытап болады та. Сефа, онто эти инста сериалы көрөчүлөр балай дел бактар баттажы билерлер дейин көрөндөр арык окейин. Битбедеме? Мен түгөнгө Ondan kötü tabii hele ki. O zaman sen bir öğrenen her gerçekten biller biller kullanıcı evet de. Var ola. Sev. Onunla atan en kolabora bu kıvığın elgetiger üktenin bağlağ oğulur gögen manlık tuğumet o hayan etiyen et adım? Kolabora en yüktenin hayanlar gede. Toktan da tolumu xanada yehanım. Onu ki hata avata gedin soğ, onu baradın bora ulan yehanı xanada. Onu da nağıt tutarga kaptarga, onu elbağ dağıttan orga bilentirim. Sağa kıvığın kıvığın elbağ. Олах. Сеп нахачугай халгы кепсет яхпы тесем. Жем яха билген Владислав Ощепков. Эн ол кехе нахачуйдык ыллаңын олох жону хергене сүргетін көтөк бүтін. Аха. Оно тон эми бэн тускунан билихиндерегер. Тыгыратык билихиндерер болох бына Владислав теммин. Ленскрой тахид жабын. Тэкывэн айгет гереме кирбитим дэнэ китыхинча уонек кейн хултан болу.
Тол кенттен кыратык токтуу жыбыты маремелан үлелен. Таки хем бир хөбүлүрө кетер хем бир төннө турара биттен этихим бар. Бу ме боннюга ме келен команда бун. Бем терисвит команда бар ме келен оннюс жол. Ачан бирин культура коллежер хол бар үрнә хаҗан бит ди. Культура коллежер. Кетахтан үрнә. Аха. Онна син бир кыбыңын бирак баккаган олох мандык иҗҗа хаҗаган. Иҗҗа сылҗан ки хөбүлүрө кетен ол бирак бата бит. Кеге жарктан мутынан жарктан бара турар эбит. Аа. Колбурам бем дохуйдын бем астынды майт оңнолуп бутта. Аа, аха. Просто месте гара бол бакка, просто гана таккан кыбы немете дем мен улаттар бадан көрдөн команда алын мына баран улы инде аа кийраган хадистер барат. Аңардас бири ылла таккан аяканан таханаллары да гана аяка күс берер болот да. Ул таханаллары да аны кеге сүргөтүн көдө орда жетти. Итварже, аха. Чара билигин көрөк кара Владислав Ощепков бири кыбыңга кытты бут. Калды саадаймыз. Раз раз. Оготугар сармак табыт уол үрөнө. Кериму, кериму, мен караган уота, кериму, кериму, башын учан арада. Саадаймыз. Була. Кыргыттардын клубка санаата түшүп уол үрөнө. Танцполга турар үз хатын, хаяладын мен талабы. Сагадай манс, халкай эмир, истебет. Доорун сүтер бит мен наскын, ызгапка сыппы дасыл бола. Жети урдук оттан эти токкан күрәккан, төмәккә дияккан, аһа, ан олак ылланын булахыл бутын дибатта. Ойды ырыгы тылларын, тылларын, аһа, искохоно дин бәгә тоңрогытту, хайдахнык әддәттән бардан сурынан калагата хайдахнага ди. Анда команда бутыннан тибелемнән эркем митегереме бары төмсән олырмы да мия толкыйду бут. Ханны кырыннан биле ырыгын талар булакта биллер хогыс мотив так, биле хагалатыңда аны буре биттән толкыйду тактыр жоннар. Биллер ырыгы. Аһа, биллер ырыгы булактар турында бидилен кыркырлан кандай көмөк тылын улардан бери бит онда бебит ер ой күрүлак былак деп аны аргыя хурна не бит онда эти не список так так кабыт онда жабы бары хык бу күрүлак жоннорго өйдүмтү деп алардан сагалан турмут ылды бит онда кетер аа аны хашугай атан василиен бу эми албахта кытындаган деп атта күрөккө же самый самый өйдөн калбыт түгөнүн эйне кандыгы самый өйдөн калбыт түгөнүн деген бырын саха кылган финала сезон финала Үйәттән төшүп дим. Кайда үйәттән төшүп көне? Тохтыкта. Ите кыц лесен саттан әбидер. Кыц сәгәлә хаттарын. Аха. Сыны тигер үйәттән мен. Кирелеһенә бу бакка бандык. Аха. Тохана мен уот тутар. Терелләренен мен төшүп дим. Вай, аха. Хәп, аны кыбын сагалыны ненене такамын аналар бутым. 4 минут әне бар. Бу аны кып кырык турба барар. Ол ол аналар 4 минут әне бар. Үйәттән агыл бус пайдалыны көрә-көрә Эп аны же уаттар мен карамын, торуу тутан туралар. Уаттар мен кыйталар торуу. Аны каран тарабынан да. Жалак билин акторум боло, холдарым боло же аны страховкам эген со. Аха. А жана алак долгуя жакай да жалак. Аха. Аха. Жаны кодуга тол хами Ола бен биле ис санаган аны самый долгуй букунан өйдөн калбыт кемен эти болгон да жайга. Өйдөн калбыт дегеним. Олма дегеним. Сәп оғалар өсі халге көрсет еқпіт. Бұ барбараны, ғонна байсаны күттам. Чекінді көрі өтшілер біт, білігін бұллағына әме қылғас рекламыны тоқты бұл бұл қойын көрің, онтан дегеннен халғы берге боларын. Сақабет сирен алақта ақтаран, үшігейен бұ сірге берені көрілер ауыт. Че білігін аны өсі атын өтчаттар кеті еққан кыргыттар қамандалары. Жа варвара әнбеге қығыр жүтті кәлін. Кыргыттар тоғары маннық қамандалары бұ күвіңі маннық ойнуға ағайық болар жыбытта. Онтан ол күн әйеге соғыта қаманда дегет. Жа әйеге қаманда қаған қайдақтар әлі бідей? Бәйеге қаманда бұ тәрді сезонға саңа тірілейіп бет. Әрді А так, я бэм экскурска онюрэте. Лига КВН Суфога.
оно туспа командала ходит, он тон сахаковынга бу то командам кыгын кытар алёнаны кытары сахаковынга чао нё хадем барам вот бу сылга хаяты вот кытынны вот кыргыттары Мухаммед билер кыргыттар бутын Мухаммед команда олхтап бут онатан мандык эти мустубы кыргыттар бәгат мандык эме уркуттан сынага тақсар кыргыттар болагат деп итер соһчылыгы таны бу белемнелен барангыт кыбыңы кытта тасып та кайдагы а ики кыспыт сынага тақкали кетилер эти кыбыңа тақкали кетилер Та Алена Лын бегер даунер балах быця Антон Эмманы одногруппницам тенге верне бит мединститутка Аны кинене ыл бутым Біле тоқ бәді күлілі ғым бай кіс олеген Антон бір кіс бұд иынаны біргәдір айып балтым Олеген бір кеті бәт күрді кәді команда бұтығар олеген кинене ме ыл бұтым Чәрі бірін кіргіттар командалары оңыларын көрек қарен Да, обычно та камалар амыстан тукар дирачлары. Бәлерим билсеңер алар. Чә чона бирсе кен бу Алена кинес районын багынай онна барда булыргылы сахалы. Эсе кыз. Ми хабар тазик, ми хабар у. Улах тазик, эсбида тазик, онна варя у га варя. Токтолар токтан кизден чә чатары тугуй бу. Озема! Беге финал бұдын эффективный күні атады бұта. Жоқтың бәрбезді. Бұл ашы хидыры бұдда білбәккін што ле? Соғы білбәппі. О, дейма нады старомодный гын. Ты дыра бағасынен башы старомодный бол бұдақ бұ? Старомодный гын. Мен соғы қайда кейін оғар болды гыты. Хая бұдшық соғы. Алло, ма. Озы күбінің өзімде бұ түмектәнірім түмектән Сәп, Антон, әйеге көрдәк түгендер кетен әме қайдақ болағады. Олаққа бол бұл түгендерден дұ, әбетер қайдағай. Дәғат аяғат. Сұрықтары олақтан бол бұл түгендер, оны төбе әбет аясаты бұд. Оны бір табарыс бұдын көмел хендері бұд. Табарыс бұд ады кейін? Саша ден табарыс бұдын көмел хендері айтшы бұд. Дұғымы тибет болаған әбетер. Тұхасыңа миниатюралары енді күйдап олақ бұд кен еқа көпсей бұд, оны кені қайыр, тұпсарын күлі әріген. Өсі білген аныңызғы көрек қаған болуқтағы? Бұл құлын тұтар бітәлік жағылары. Күндергер болады? Сөйбек әнетті. Антон, олық финал қаған болады? Олық финал бұл бұлдағына ғымы егір. Иті бар де. Өші ғымы егір дері өсі қасты көректі ғи болар болады? Өсі екі пол финал қалыла, оны бір финал. Бұл ненәңі фестиваль оныны, оны үш финал чепірі. Иті бар де. Аха, шығай. Жәнді білген Василий Бурсовы күтті білсеққан. Жә Василий әйген инстаграмыңы бастан көрбітім сәп. Қоя олық. Үші бәдік оныманы бұтчачы көрәтілі әйден бітті жә аңарамның. Әні өттін күбіңі қаған өттін күттіні ұлағы жағаны? Мен Асқола сағылыныттан. Оларда қаған бәң қатты түртті әкіне? Бәң мәң қаңылыс, алар әлісті әңдіремен өтті. Ол асқолар қаманда тәреттері біттірі, әттіс қаластан нүйін, онына. Онына жамы республикаға екіс месті опыт, онына біле ұғылан қапыт. Тұтатыны ұғылау бұл күрді? Ұғылау бұл күрді. Ағайттан ұстудың тақым бармын көрді Фестивальге басты еместі болыпыт, бұл ұсықы қылыңа. Онына әме ғылап. Ол көніттен бұл ұсықы даймаңыз кеге бетім. Ғылу ақы қажағат. Жабыт тұтты. Ата қан келді келеем әмі? Онына бұл бұлырын кеге бетім. Бұлырын. Че барты тәңге болыла жылықтам. Че білеген Васи Бурсев оңыр көмін көрек қарен видеотын. Ota bir jostka havala unutkanlar. Kanı havala unutkanlar. Kanı havala unutkanlar. Егор Афанасьевич, мені яқа қоласта батам. Әкөті бұл бұл күйті қатты бар еді. Ағыс бұққа бұл Егор Афанасьевич қасы ғамыды кені кестен бізді бұл бұтты. Үліс мен қауында бары бұтты. Бұл бұл дәзі бұл бұтты тұрында ғаны. Thank you.
Ana ete en hettem tispide palakhana nen kirile sanatan tağastan debatta. Aha teher olardun inne. Oo, her olar bud. Aha. Besen artan hettagıl. Ayuwe. Toq pari indalara. Toq pari tin homun baragas bitim. Sati podobny bolungina. Aha. Onu toq hotva dağdam ba. Aha. Onu tin hotedotedet. Sepaha. Instagram. Aha. Atan etim kimini toq kuydavre xobra aspıttağı miniatürattan manmanda kınay qadan beğat. Aha. Ti toq but. Ata xamandı otur kuydavtra. Aha. Şibat kudami bitirdi. Atan onu ben turqattan qannamit sınağan taqsa hajibi toqogondu beter qaydaydı. Sırayan qaragan oluruda tottaran qaptara ine loq qanday kere bile beraqta qartıs kurduk kunje. A toq Мен ахаджамын хаятыу билемин ксирей мен туун мимикатны хаятыу билемин киркени турани а она отор катаньумба олинник тоблан халы ёк аха нахачугеджим жоттон итачы бытын итен итемете бу түнгү халлан онна зёма ден командалар баалар деди аха олар турабыттара тура аха жоттон итендик турагын толбак болар Аттан сезон халны та каядарданы хөрбәтчә күдү команда бар була сага кыбынга. Аны кол хөрбәтчә команда дип булса я. Аха. Аны фестивальгә ул бары фестивальлылар визитка бәйне билендер көдерләр. Оннан ке 1/4 халылылар гар каядарданы 1 2 3 команда бит торанер. Оннан 1 үксә кәләр сезонга кәләчләр. Һәм бер әле гал бу марын васи пинин күдү эме сага кыбынга ныры уллага. Эме ул ыры галлар халлар оннан кәләр сезонга 1 кәләр кәләне хәлләр. Аны кол бара маннык добор дим бар булачы. Olur ki adnan şörtte de tüngü hallarını ziyomu toratlar diye. Ne olur bura 400 bol bıttarı ılıkların söp diye okuduk. Onunla o kiren baranlar olur finalı mekayın gibi yıktın demeyi söp. Eee, naha şu gece. Onu bulun söp ha. O dedi kurduk bunu hem bir indikitin elbakta hına taksın anya doktorun olu olur olur. Eme üçüye bulup bıttar bıttacı. Eme oput elbakı bıhar indik. Onduk. Aha. Ondan bu anıgılı сахалы көркүлү дияка. Аха. Бу атын омуктардар дуу кайдактуучу тоо куратылай. Ырахан ду жапчы кеди. А саханы күлләр ырахан. Тава дидер та сахалар тоңу хогыс бүтте. Аха. Кала бура. А тоңу хогыс бүт унаттан хаха дия мынык күннәгәттән күләр кала бура. Әлем бу күннәгәне унаттан бу билеңге кебе метр биге. Бу билеген тоо актуальный кала бура билеген тоо сөре шәптәгән көрәм бит дип күрдек. Аха. Бата һәм мут аңара бит. Мм, җәре бия хата лекән келбит карсевит. Алло, истебет. Рава. Рава. Аха, вопрос идаре. руководитель да вот эти КВН политиканы политикага инкирен таксаган киллер эн кайдагай политиканы я на нотарила арап на нотария да эге манды күннәге олоктон кайдагай оны ток актуальный ден маган айтан харбуктан кулду аха кори Владислав эгиттен Рэдди. Рэдди. Просто шутка того, что Рэдди просто иди. Ага. Ты блин, билер рэллар бутан кэрэта кэхэ халлани хэдэнэрэм. Ага, чай бирэллар ага. Бытын кэпсиллэр, эйгин догорум таптырым кэрэтиэн. Истер сумак ёксол кохарынан бүрүйбүт эйгин догорум таптырым күндүтүн эйгин догорум таптырым күндүтүн нахашгей керек я хатын үтүн келбит кырсаккан алло алло истебит аа этебин да аа эт истебит аа мен бу католжура
Алло. Владимир Александрович, Николаевна Демин. Владимир Александрович, племянница вот он. Алло. Истевит, ага. Племянница вот он, Варламова Варяна. Чтобы на как-то вот на нога делить, спасибо. Он дал мне на некогда, он эти это рогологов банки тихие не багаравун. Ага. Он на олокторожи облакул на чёрный локта, чёрный трукта, эти как бы на как-то на ради хай хай жалла. Сеп. Нахачуга ягардыхты бит. Нахача яка бүгүнкү күнгө келген кыттыбыктыр мактанабыт. Нахачу дер көтөн өсөдөгөн оттон каз бидди хаманда сайдан истин, топсан истинсеп. Оннатон көрөтчүлөр хеги осколагатыгар эме КВН командатын терин оголор гутугар олокторун топсарын. Күндү доготтор НВК терия онлайн.ру ден сайки хиренге теги болан аспыт бери хатылаганларын көрүп көтүнсеп. Оннатон бу кабар көрөтчүлөргө катана Робияны жолу сөргүнү багарабыт. Аныгыскы бириге көрсө кадерим, керен һәрбир аханыгына нетистин эгерде.